Bonjour, mon nom est Dominique Lamoureux et dans cette vidéo, je vais vous montrer comment créer une base de données MySQL en utilisant le panneau de contrôle de hostgator.com. Cette base de données vous sera nécessaire pour installer WordPress sur votre espace d'hébergement. Premièrement, vous allez vous créer un fichier avec les quatre éléments que vous aurez besoin pour installer WordPress sur votre hébergement. Vous aurez besoin du nom de la base de données, Database Name du nom de l'utilisateur. Username, le mot de passe, password, et le nom d'hôte, hostname. Sachez qu'avec HostGator, le nom d'hôte, hostname, c'est toujours localhost. Ensuite, rendez-vous sur votre panneau de contrôle de hostgator.com. Pour vous y rendre, tout ce que vous avez à faire, c'est d'ajouter la barre oblique et cPanel après votre adresse web. Sur cette nouvelle page, on vous demande de saisir votre nom d'utilisateur et votre mot de passe. Vous pouvez trouver ces informations dans le courriel de bienvenue que Hostgator vous a envoyé lors de l'achat de votre service d'hébergement. Ensuite, cliquez sur Login. Une fois dans le panneau de contrôle, défilez vers le bas pour retrouver la section des bases de données. Cliquez sur MySQL Databases. Sur cette page, vous allez créer une nouvelle base de données. Pour cette vidéo, je vais créer une base de données d'exemple. Saisissez le nom de votre base de données et cliquez sur Create Database. Sachez que HostGator insère automatiquement le nom d'utilisateur du compte dans la base de données. Copiez le nom de la base de données et collez-le dans le fichier que vous avez créé. Cliquez sur Go Back. Maintenant, vous avez besoin d'un nom d'utilisateur et d'un mot de passe pour votre base de données. Saisissez un nom d'utilisateur et un mot de passe dans la section Add new user. Cliquez sur Create User. Cliquez sur Go Back. Maintenant, regardez dans la section Current Users. Sachez que HostGator insère aussi le nom d'utilisateur du compte dans votre nouvel utilisateur. Copiez le nom d'utilisateur de la base de données et collez-le dans le fichier que vous avez créé. Saisissez aussi dans votre fichier le mot de passe que vous avez créé pour l'utilisateur de la base de données. Maintenant, nous avons toutes les informations dont on a besoin pour installer WordPress. Il ne nous reste qu'à ajouter l'utilisateur à la base de données. Add User to Database. Dans la section Add User to Database, sélectionnez dans les menus déroulants l'utilisateur et la base de données que vous venez de créer. Ensuite, cliquez sur Add. Sur cette nouvelle page, assurez-vous de donner tous les privilèges à votre utilisateur en cochant All Privileges. Cliquez sur Make Changes. Cliquez sur Go Back. Ceci est la fin du processus pour créer une base de données MySQL dans le panneau de contrôle de Hostgator.